Maray na aldaw, si Rabasero po ginaray. Kaibahan ko si Padangat. Pasiring kami sa sadit na huruan. Waterfalls kan Sitio Santo Cristo, Barangay na Agati Albay. Sa aldaw na ini mga tugang, saro na naman na magayunon na waterfalls an sa muyang dinuman digdi po sa Banwaan kan Tiwi-Albay. Mga tugang harani lang po ang biyahe digdi. Paghali dino sa sentro kan Tiwi, mga abuton lang po ning 20 minutos na pagmotorsiklo pasakat sa Sitio Santo Cristo. Ingat lang po sa pagbiyahe dahil may mga porsyon na talagang rough road. Sa saindong paglakaw pasiring sa Busay, mga 20 minutos magyud na lakaw sa Farmers Trail. Uibot sa bihon, establisado ng lakawan kan mga praoma. Aktualmente, pinakaray nga ni kan mga residentes ang aagihan nindo, tangani na salbado sa anuman ng mga katibaadan. Makalihis ang paglakaw sa Farmers Trail, malakaw man kamo sa mga darakulang gapo pailaya sa salog. Mga 15 minutos maabot na nindo ang Busay. Digdi kita mababad ning haloy-haloy. Sibog, di kita nagdarang arak, ano? Di kita nagdarang arak. Mga tugang siring kan sa muyang pigduduman, malinigon, mapreskuhon, masiramon magbabad sa Busay na ini. Lugod sa mga madayo po, mantiniron tayo ni at amanon ta po ang lugar. Naipo magwalat din basura, lalo na po kan mga boteng inumanindokan sa inyong arak. Wow! At nang paabot kami sa post, Budot! naabtan mi ang mga kakian na maugmang nagbabarayli mantang nagkakarigo sa Busay. May balon sigdan na kulao na Bluetooth speaker. Kaya pati si Rabasero na inakatiyos, nakibay liman. O dinaan sa tuyang Marikit Dance Challenge sa ibabaw kanda kulao na gapo. Ako po naglalao masin nangangadji na lugod sa samuyang pagbuwalta sa lugar na ini, siring paman giraray kalinig kan enot nyamong pagdigdi. Sa saindo pong pag-uli, day po makalingaw na bitbiton manggiraray ang naranindong basura, lalo na ang mga pinagkakanan na mga plastik, asin ang bote, kan sa indong mga ininuman na arak. 1, 2, 3, galing! Woo! Ayos! Sadit na huruan! Digdi po yan sa Sitio Santo Cristo, Barangay na Agati Albay. Mapreskuhon! Woo! Woo! Bilang respeto sa mga residentes tigdi na nag-aataman kan lugar at amanon taman po ang lugar na sa tuyang pigdadayo. Clean as you go. Leave nothing but footprints. Yan po dapat ang sa tuyang ginigibo. Sa Bicol, basurang darata, bit-bit na dapat pauli. Salamat! Magupot na puso ng video, dahil po kita makalingaw na isubscribe ang sa tuya pong channel para mas takol pang mga adventure videos ang sa indo pong mahiling. Salamat po, mga Rabasero, mga Rabasera. Sagud sa masunod pong giraray.